kencang terjang Klaten dan hujan deras disertai angin kencang. Akibat peristiwa tersebut, banyak pohon tumbang yang menutupi jalan dan mengenai bangunan sekolahan serta memutus aliran listrik. Atap rumah warga banyak yang terbawa angin. Data dari BPBD Klaten, Jawa Tengah, ada 12 desa yang terkena angin kencang dan hujan deras. Kejadian angin kencang menimpa di 4 kecamatan, Kecamatan Desa, Kecamatan Ceper, Kecamatan Karanganom, dan Kecamatan Nawen. Untuk data terkini, tidak ada korban jiwa, baik luka berat maupun luka ringan. Meskipun tidak ada korban jiwa, keluarga diminta tetap waspada dan berhati-hati karena cuaca ekstrim bisa datang tiba-tiba. Sekian berita hari ini, terima kasih.